Hello! Alors comme tu vois aujourd'hui je suis habillé en vrai japonais puisque j'ai été invité par un ami qui s'appelle Shin, passionné de kimono, à un événement où il se réunit avec d'autres amis passionnés de kimono. Donc du coup je me suis dit que ça serait une bonne occasion d'en apprendre un petit peu plus sur cet habit traditionnel japonais. Je t'ai préparé une petite interview, j'espère que ça va te plaire. On est parti! Bonjour. 今日このイベントに誘ってくれてありがとうございます。まずちょっと自己紹介してもらっていいですか？Bonjour, je m'appelle Shin, enchanté. 最初はですね、このイベントはどういう目的ですか？何でしょうか？はい。日本人も結構ですね、着物を着る機会が最近少ないっていうのがありまして、みんな特に女性がお母さんからもらったとかおばあちゃんからもらった着物があるんですけど、着る機会がないっていうので、それはじゃあみんなで着る機会を作りましょうというので始めたというところですね。なるほど、わかりました。で、僕は着物着るのは結構珍しいですけれども、ちょっと着物って基本的に何ですかね？着物ってもともと日本語の着るものってあるように、本当に日本人が普段着ているものだったんですよ。なるほど。で、現在は日本人は普段着物を着ますか？最近はあんまりも着なくなってきましたね。それは祭り、特別の祭りがあると、イベントとかがあるときに、やっぱり日本人が着物を着てこういうイベントに行くってことですかね？そうですね。最近イベントとか、あとはお祝い事とかで着るっていうのがやっぱり多くなって、大体それに限られてきてるところあるんですけど、それ以外にもっと普段から着ようっていう人たちも最近増えてきてますね。なるほど。最近今夏なんですけど、やっぱり花火とか祭りがいっぱいあって、で着物を着る日本人がやっぱり増えてきたんじゃないですか？そうですね。すごい増えてきましたね。はい。いい感じで写真撮っていい？あ、いいですよ。たった。出る一緒に撮るの？あ、後で撮ってあげる。明るいうちがいいんじゃない？あ、そうだよね。ベルトがいいんだ。嬉しい限り。名前ルードさん。ルード。シンさんは着物に興味ありますね。そうですね。で、それはなんでなのね？はい。うちのおじいさんがですね、着物を着る仕事をしてまして、日本の昔の三味線とかそういう音楽、そういう仕事をしてましてですね、もうずっと、とても伝統的。そうですね。なるほど。今、新さんのお仕事は何でしょうか？僕は今仕事は編集者やってます。あ、それは違いますね。そうですね。はい。わかりました。あと僕が知りたいのは着物を着る外人があまりいないですね。で、それを見たら日本人はどう思いますか？かっこいいって思いますか？珍しいと思いますか？そうですね。やっぱりかっこいいと思いますね。本当ですか？もう実は着物って似合わない人いないんですよ。誰でも似合うようにできてる。あ、本当ですか？本当に外国人なら誰にも似合う。もう外国人誰でも似合う。そうですか？それは面白いですね。Alors là, ouais, je mets pause parce qu'en fait, j'ai peur qu'il y ait un petit malentendu. En fait, si tu veux, en montant la vidéo, je me suis rendu compte que dans mon japonais, il y avait un problème. Mon japonais n'était pas juste et pouvait prêter à confusion. Ce que me dit Shin, il me dit que le kimono, il y a personne à qui ça ne va pas, que le kimono va à tout le monde. Et en fait, moi, la question que j'avais posée avant, c'est qu'est-ce que pensent les Japonais quand ils voient des étrangers en kimono? Et là, il me répond que c'est cool, etc. Et après, il me dit que le kimono, il y a personne à qui ça ne va pas. Et en fait, moi, dans ma formulation du japonais, j'ai dit, donc si un étranger en porte, n'importe quel étranger, le kimono, ça va. Et du coup, j'ai pas... En fait, l'idée que ça peut renvoyer, c'est que le kimono, ça va à tous les étrangers. Sauf que c'est pas ça. Shin me dit que le kimono, ça va à tout le monde. Japonais comme étranger. Voilà, donc la formulation était un petit peu bancale, donc je voulais juste corriger ça. Ce que dit Shin ici, c'est qu'il y a personne à qui le kimono ne va pas selon lui. Selon lui, le kimono, ça va à tout le monde. Étranger, japonais, tout le monde.
シンさんが着物について、特に伝えたいこととかありますか？そうですね、着物ってのは本当に洋服と全然違って、洋服って体に合わせて作るんですけど、着物は基本的に生地からあるので、体の体型どんなに変わってもずっと着られるんですよ。なので、若い頃に作ったのがもうずっと年取っても着られたりとかですね、そういうところがまあいいところだったりしますね。はい、まあやっぱり洋服と全然違いますね。そうですね、そもそもの作り方全然違いますね。だから日本にこのコンセプト2つありますね。服とか洋服と、日本の服があります。そうです、最近はそうですね。あとは昔は一昔前はあんまり日本人も着物着なくなったんですけど、最近は割と若い世代とかがもっと着ようとかですね、そういうの増えてきて、昔はちょっと値段高かったりしたのもあるんですけど、最近は安いのも増えてきて、本当に着る人増えてきましたね。あとはなんか着物に興味がある人はそれ多分日本の街によるんじゃないですか。まあやっぱり僕の想像には京都はですね、もっと伝統的なイメージをしますので、それはどう思いますか？Là, je suis obligé de remettre pause parce que je dis n'importe quoi. Je me suis complètement perdu dans ma question, je me suis complètement perdu dans mon japonais. Pourtant, la question est assez simple. Ce que je voulais demander, c'est est-ce que, selon leur ville, selon la ville dans laquelle ils vivent, les Japonais étaient plus susceptibles de s'intéresser au kimono notamment. Je pensais en fait à Kyoto, par exemple, qui est une ville très traditionnelle où c'est encore très ancré en fait cette culture un peu à l'ancienne, la culture de les geishas, tout ça, et notamment les kimonos. Donc je me suis demandé si les gens de Kyoto, par exemple, étaient plus susceptibles de s'intéresser au kimono que les gens de Tokyo. Donc en fait voilà, la question c'était selon leur ville, selon leur emplacement dans le pays, est-ce qu'il y a des gens qui sont plus susceptibles que d'autres de s'intéresser au kimono? Et donc ça va. Après j'ai essayé de me rattraper et Shin a compris ce que je lui demandais et il me répond correctement que non, ça dépend pas forcément de la ville. Voilà, j'espère que c'est plus clair parce que mon japonais là c'était du grand n'importe quoi. 東京の人でも京都の人でも大阪の人でも着物に興味ありますか？そうですね、はい、ここはもういろんな人いますけど、まあ興味ある人本当に多いですし、最近本当に増えてきたなと思いますね。観光地とか京都とか行っても着物を着られる体験ができたりとか、そういうのが、まあ、東京にもあるし京都にもすごいたくさんなるほど増えてますね。はい、最後はですね、外国人が日本に来てどうなんていうの、着物をレンタルしたいとか着物を買いたいとかはどうすれば一番便利ですか？そうですね、今結構もう浅草でも京都でもその着物レンタルとか着せてもらえるの本当に増えましたから、まあ、そういったところでも実際に着てみることもできますし、あとはまあ同じような形で売ってるお店も増えてきたので、そういうところでまあ買ったりとか、そういうのも今簡単になってきましたね。結構値段も安いです。はい、最近ユニクロも着物と浴衣を売ってるんじゃないですか？出てますね、はい、あれとかもすごく安いですからいいと思います。まあ安くてやっぱり持ち帰ったら一番便利かな。そうですね。はい、シンさん、今日ありがとうございました。ありがとうございました。Merci beaucoup. Merci beaucoup. À la prochaine. Et voilà, j'espère que la petite interview t'a plu. On n'avait pas préparé grand chose donc c'était un petit peu à l'ancienne. J'espère que ça t'aura appris des trucs quand même. En attendant, prends soin de toi, je te dis à la prochaine. Moi je vais aller boire des petits bières avec mes nouveaux amis japonais. Allez, ciao. Ain't no sunshine where she's gone, so I'm rapping on the microphone. Without music, boy, I'm all